Үтүө сарсыарданнан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо уонна күөх экраны көрөөччүлэр. Аһаҕас эфиргэ саха сатаабата суох биэрии. Бүгүн устуудьабытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Филипповтар дьиэ кэргэн. Дьэ бу эдэр ыал сахалыы дьүһүннээх, моһуоннаах атах таҥаһын оҥорон таһаараллар эбит. Ону билигин сиһилии билсиэхпит. Оннуттан ыалдьыттарбытын үтүө сарсыарданнан Мария, Егор. Дьэ хайдах бу дьыалаҕытын хаҕалаатыгытый, туох анааттан сиэттэрэн, хас сыллаахха? Хас сыллаахха? 2018 сыллаахтан саҕалаабытым. Так, атын билигин тыс унтуу буолар. Ол барыта хас биирдии киһи барыта ылбат, хайаабат. Ол иһин бугудари чэпчэки Сыанатынан барытыгар барыларыгар доступнай буоларын курдук маны кожанан хаалаабытым. Кыһыҥҥы этэрбэстэн хаалаабытым бастай. Ээ, бастыгы оҥоһукку дьэ туох этэний? Кыһыҥҥы Ото бастыгы оҥоһук бастай бастай олох хаатыҥканан хаалаабытым. Ээ, аха. Хаатыҥканы быһаммын бачыыҥка оҥорон, бэйэм эмиэ киэптээммин быһан чарааһатан оҥорон уллуҥнаан им биэрэр этим. Бэйэҕэр оҥоһуннуҥ бастаан. Бастай бэйэбэр бэйэ Аха. Онтон Онтон дьэ. онтон уже киһиин кэтиэн хөбөбүт оннук маннык диэн барытын оҥорбутум уонна уже кожаҕа холунан көрбүтүм. Кожаҕа холунан көрөн бараммын уже чугас дьоннорбор тикпитим. Үчүгэй баҕайы этэ. Уже хас даҕаны аһылбытын кэтэһэччи оппуллай бэйэбит. Бэйэҕит кэтэҕит. Бэйэбит кэтэбит. Барытын Боттон бэйэбит. олох дьиҥнээх тириинэн оҥоһуллар буллаҕа Дьиҥнээх дии. тирии. Хантан хакаастыгытый бу материалларгытын, оннуттан уустуктардаах да хакаастыыр. Оо, үчүгэй. Барыта оҕуруттан хакаастыыбын билин. Питертан хакаастыы олоробут. Билин уже бэйэбитигэр туохтаахпыт, поставщиктаахпыт диэби курдук. Бэйэр онно уже кэпсэтэ олоробут, бүтээри гыннара. Аны уже ыыталлар ханнык транспортная компания тугунан ыыталларын барын кэпсэтэбит. Наар кинини кытта үлэлэһэр буоллаххыт дии. Уже проверенный была. Уонна сыаната даҕаны атыттартан бугуду хас да тугу кытта кэпсэтэн кэпсэтэммит уже бүтэһиккэ ол тохпута тиийдэхпит. Тэҥнээн көрдөххүт диэттэн дии. Тэҥнээн көрөн. Атыттартан тоһо хакасты сылдьыбыккыт. Хакастаан. Араһын айы ыыталлар. Барыта биһи үксүн ынах тириитин хакастыыбыт Ону быыһыгар хибинньэ тириитин иэн кыбытаан исифаллар. Ол иһин отон араһын барытын батара барытын батара атыылар булда кинилэр араската. Онно гыдан биэллэр ол иһин биһиэхэ уже туохпутугар эмиэ Ночоот буоллаҕа дии. Отон то хибиньэ тириитинэн оҥоһуллар ду? Отон оҥоһуллар оҥоһуллар гынан баран мин бүтэһик туохха токуйдаан көрбүппүнэн үйэлээх буолбат эбит. Оҥорон көрбүккүт онно Оҥорон көрө. хибиньэ тириититтэн. Отон ыыппыттарын кэнниттэн иһин биһи аатар туохпутун өрүттүн йохпут этэ иэммит оҥорон көрдөхпүт чаттаһын биир. Билбэппит буллай Хайдах гыныаххыный? Онтон уже маннык выводка кэллэхпит дибээбит түмүккэ. Ынах тириитэ быдан үчүгэй. Ордук эбит. Ордук. Ото казайн туга тириитэ то кыракый Оннуктары боруобалы да хатаабаппыт. Биһи уже ынах тириитинэн уже Оннук. уже. Онтон тугунан сыаната өҥүнэн арахсар да бу холобура хырдык дьүһүннээх, хараҥа Арахсар дьүһүннээх. Арахсар. Хырдык өҥнөр быдан тохтор. Быдан ыарахаттар бугу думалашынайдарын. Жем харатааҕар. Уонна толщинатыттан эмиэ тутулуктаах. Обработкатыттан хаамай тутулуктаах. Дьэ хайдах көрүҥүнэн арахсарай обработката? Кини бу манна турар оҥоһуктар, кинилэр маннык туохтар дии? Глянц. Глянцевай курдук. Матовай. Матовай диэн баар. Матовай. Глянцевай. Текстуратынан арахсар буоллаҕа дии. Матовайын уонна туох буолар? Ууну иин бээтигэр питвайдыыр. Бу курдугун ууну питвайдаабат олох Халтарыйан отто түһэн хаалар буоллаҕа дии. Халтарыйан түһээйдир. Этэҥкэлэ чалбах да тэпсиэхтээх курдук. Такыһыҥы атаҕын атахтаҥыстаргар хайдах обработкалаах тириинэн туттаҕытый? Кыһыҥҥа иһин биир бу курдук. Ээ бу курдук бардыгар биир буолар. Хар түһэр, хайыр, сиигирэр. Онтон холобура сиигирэн питвай сиигирэн питвайдаатаҕына ол кэнниттэн куртаххына уже кожан буорту буолар. Хатар, хайыр, хаппытын кэнниттэн өссө таһырдьа таххан эмиэ кэлэн хайатахана тостор. Итиннэ эмиэ дьон тугуттан тутулуктаах. Көрүүтүттэн, харайыытыттан атахтаҥа биир. Ата хейит тугу сибэлэйтигити хайдах көрө харайа хыджарга маннык атахтаҥыстар. Наһаа бу курдук оһох үрдүтүгэр батарея олох үрдүтүгэр уурбах курдук. Ыстагын этиигэ туруохтаах. Оннук. Тэйиччи тэйиччи бу курдук уонча сантиметр тэйиччи маннык олоппоско сытыары иһин курдук хайа оннук. Ото дьиэ халааһынан Аха, оннук. Наһаа итиигэ уурбаккара. Итиигэ уурбаккара. Онно хранение гынарга ис өттүгэр тугары форматын тутар. Бу оннук гына. Дьон дьон ылан Бебейдеххэ наада атахтаҥаан син бир. Кожан хайдах ыппытынан бэйэтэ быһыыланан хаалар. Ол иһин форматын отто ылар буллаҕа дии. Форматын ылар. Ол иһин дьон бу курдук таах быраҕан испиттэрэ маны сииккиде аалар или маннык эрийэ барбыт курдук быһыылана аалар уже. Ол иһин бэйэҥ көрүөххүн харайыаххын наада иһин биир. Оттон бу эһиги хаҥа оҥоһуктаргыт буолаллар. Эһиги оттон бу иннинэ үксэ кыһыҥҥа тахтаҥаһынан дьарыктаммыккыт дии. Дьэ төһөл бахакаас киирэри, онотто бу көрөр кедаларбытын хайдах оҥорон таһаараҕытый? Хакаас үчүгэй. Кыһыҥҥыны бастаан хаҕалыырбытыгар хакаас сезон аайы тикпэт буллахпыт дии. Кыһын эрэ идэлээх үрдүө этибит, дьарыктаах үрдүө этибит. Онтон туох сааскыларга тиийбиппит. Подошва хакаастааммыт. Хааска ботинкалар, сапожкалар диэн. Онутан подошваларбытын хакаастаан бараммыт разы туохтаан көрбүппүт тымныыны тулуйар туһуохту диэн. Бэрбэккэлээн көрдүгүт. Таһдьа Үчүгэй киирэн араас тоһугураабат, тоҥмот, халтарыйбат. Бу маннык курдук кедалары этэҕитти. Бу Сааскы. Уһун оҕус орто уһуннаах. Онтон уже туохха сайыҥҥыларга. Ыһыахха кэтэр уонна типа сидневка кэтэргэ кедалар кроссовка. Бу новинкаларгыт буолар буоллахтара дии. Дьон эргэ улаханнык билбэт бу кедалары, кроссовкалары. Дьэ таһааран эрэҕит. Дьэ таһааран. Киэҥэйгэҕэ. Киэҥэйгэҕэ. Ата хин бир интернет ситиминэ хин бир истиһэннэр да билэллэр. Хакаастыыллар ди. Ыһыанатынан эмиэ үчүгэй. Дьэ орто кээмэйинэн маннык кедалар төһө? Бу холобур турааччылар алталыы тыһыынча буолаллар. Иһэ таһа натуральная кожа. Киһи атаҕын уутуна барбат. Да яһана чэпчэки. Яһана чэпчэки. Мин эдэр ыччат хакастыа диэн мин ханаабытым. Наоборот, хаастаах өттө хакастыыр. Ээ, быдан хайылар, интэриэһиргииллэр. Интэриэһиргииллэр эбит. Үксэ хаастаах дьон. Проблема атаҕыттарыгар проблемалаах, густаах ин дьоннор. Доруобуйаларгар хааччахтаах дьоннор. Оннук хакаастары лаһыдьыбыккыт. Ылан, үксүн оннуктары хайыллар, хакаастыыллар. Маннык атахтары. Устуктааҕый? Размерин, кээмэйин кээмэйин ыларга. Бу малый обхват, большой обхват диэн хайаан далыахха наада. Туохтара атахтарыгар тарбахтарыгар тарбахтарыгар уҥуохтаах буолаллар. Уонна бу курдук атахтарын тарбахтара маннык сүгэһэрдээх буолаллар. Онно соответственно туоххун колодкаҕын үрдэтэн биэрэн атахтарын тарбаҕын баттаабатын курдук. Уонна бу манан уҥуохтаайын булан мантыкаларынан ыга тутар. Ол иһин эмиэ бу манна эбэн хабан колодкаҕар хайааҥҥын бу бэллэҕэрин кэтитин уже расчеттугун бээн. Онно расчеттуурун курдук бугуду малый обхват иин улахан хайаан даҕаны. Атахан Хас атахтарын да херинэн отто кээмэйдэнэр буллаҕа дии. Хас да херинэн кээмэйдэнэр. Ол уустуктардаах хаамай. Оттон ол кэтитин учуоттааҥын подошвата то хайдах сыһарыллар холобур арый кэтит буолар буллаҕа дии мантыката. Ону подошватын О, мантыката кэтит буолбат. Э буолбат. Колодкаҕын үрдэтэҕин. Колодкаҕын үрдэтэн, оччоон соответственно манна иһигэр свободнай буолан биэрэр. Колодкаҕын ыллаххына манна боростой колодкан свободнай буолбат буолан оннук атахтаах дьонуга. Онно колодкаҕын үрдэтэн биэрдэххэ манна свободнай буолан биэрэр будан. Ону кэттэхтэринэ бэллээн биэрэр курдук атах форматынан бэллээн биэрэр. Ылан биэрэр. Бу эрэһиинэ хамнаҕас буолла кэтириир бэйэтэ. Атахтарын форматынан бэйэтэ ылар. Үчүгэй. Ото бу бардын анал массыынканнан тигэҕит. Кожаҕын алла, тириигэн алла. Тириигэн алла. Онтон бу тугун уллагын Уллуҥун илиибитинэн илиибинэн ылларабын бардын. Килейдаан бараҥы тутубу Килейдаан бараммын кытаатыннаран тигэн биэрэр буллаххыт. Күндү көрөөччүлэрбит ханатабын биһиги хаҕас эфиргэ үлэлиибит. Бу күхэ кыраҥҥытыгар тахсан турар WhatsApp нүөмэргэ бэйэҕэ ыйытыылардаах буллаххытына суруйун биһиги хайаан даҕаны хоруйдуохпут. Ыйыталлар. Атах сыгынньах кэтиллэр бачыыҥканы оҥоруохтарын сөп дуу диэбиттэр. Ол та Аһаҕас туохтааҕа юбкалар. Шлепанцы индии курдук. Хандали. Хандали. Ону оҥорон көрбүккүт? Орут оҥорон көрбүтүм. Аны адьаммыт подошватын ылан индии курдук боруобалааттан боруобалаан көрбүтүм. Уонна атаак бу курдук хаҥана диэн атыыга диэн оҥоро иликпин. Ото идея курдук эбитти. Бу хайыҥҥа кедаларга киирдиги татах таҥаһыгар онтон дьэ аһаҕас туохтаах атах таҥаһын. Онно эмиэ бэйэтэ туспа колодкалаах буолар. Хобулу колодкалаах. Хас биирдии атах таҥаһа бэйэтэ колодката атын. Бу холобура кедалар киэнэ туспа атын колодкалаах буолар. Этэрбэстэр киэннэрэ туспа, кыһыҥҥы киэнэ эмиэ туспа диэн. Холобур биһи ол босоножканан уже кэҥиибиттиир буоллахпытына эмиэ эбииди подошва уонна уже хобулугун иин учуоттаан туран такастыахпын наада болар. Сөп ыйыталлар. Ити кроссовкалар эмиэ сахалыы приннаахтар даа диэбиттэр. Сахалыы баар аха. Арада бу курдук. Кэпсиэххэр эти туохтарын. Бу күн ойуута йом булар. Дьол сорку. Дьол сорку тосхот. Бэлиэтэ йом булар. Ата бу курдук элбэх түөт араас бар. Саха эрэ киэрбэтэ бар. Эр киһи харысхала бар. Онно хатыгла харахтан харыстыыр ымыы диэн болар. Оннук бааллар бу киэдаҕа барытыгар тиийиэххэ. Бу маннык узордар. Бу маннык да тугунан туох көмөтүн хайыр булах ити клише. Клише, аха. Клишетин бэйэбит манна хакастааппыт. Так маннык кожаҕа баттаан таһаарарга анаан оборудованиелаахпыт. Ата туох бечать курдук ылан. Ититэн баран кожаны баттаан кээх. Кожаны бастаан ититээҕэ тоннортон. Оборудование бэйэтэ итигэр. Тимирин ититээт уонна кожаны андара ууран баран баттаан бээх. Онно бечаттаран хаалар. Бу дьахтар атаҕын таҥаһа. Бу туох суолталаах туох? Күн ойуу. Күн ойуута дьолу соргуну тостуур. Түстүүр бэлиэ. Түстүүр. Эһитини кытта хайдах билсиэхтэрин сөбүй, отто бу билигин күөх экраҥҥа нүөмэрдэрэ тахсан турар, бэйэҕит оттон хакаастыаххытын баҕардахытына, ыйытыылардаах буоллахытына суруйун. Саха этэрбэс диэн. Саха этэрбэс диэн. Атахтарынан инбэлииттэргэ подразмер атах таҥаһа оҥороллор дуо диэн ыйыппыттар. Оҥорон элбэх киһи биһиэхэ хайааччы эрийэн кэлэн хоруйааччылар дигэнди. Онно хакаас элбэх этэ. Хайдах табыгастааҕынан кэпсэтэн. Оттон ыраах оройуоҥҥа хатар баар буоллахтарына холобура размердарын бэйэлэрэ интернет ситиминэн биэрэллэр. WhatsApp-ынан хаатыска ыытабыт бу курдук бу курдук диэн аппааттарын барытын хайыр манна хаатыска барыта баар хуруллааччы. Ширина, длина стопы барыта хайыр. Онон ону ыыттахтана ол онон дьэ мээрэйдэнэннэр бэйэлэрэ ыыталлар. Сөп. Үҥкүү коллективыгар сакаас ылаллар дуо диэбиттэр. Аннара элбэхтэ ыйыталлар ди үҥкүү киинигэр. Анаан анаан колодкан аатан эмиэ. Ити эппитим курдук. Аха, үҥкүү киинэ холобур подъем интердалларыгар мэһэйэ таайа хоох буоларын курдук. Анаан танцевальные колодки боллаҕа ди. Тардыстар. Тардыстар. Бу хайынгыга повседневкаҕа уоннаттан ыһыахха кэтэргэ дьэн. Анаан танцевальный дьон ботах. Онтон оннук колодка хакаастааҥыт кэнники. Кэлин тэнийдэхпит наһаа былааҥҥа баар. Сөп. Маладьыас да эдэр дьон эбит диэбиттэр. Өссө ыйыталлар, мин илин эҥэргэ олоробун, суол сабылынна. Телефонунан хакаас ылаҕыт дуо диэбиттэр. Өссө биирдэ баһаалыста таһаарыахха бу Филипповтар дьиэ кэргэн саха этэрбэс нүөмэрин бу манна бэйэҕит эрийэн кэлэҥҥит, суруйаҥҥыт ыйыталаһаарын. Кыһыҥҥы дьээдьэ уонна дьахтар сапожката сыаната хаһый 37 размер, дьээдьэ киэнэ Jordanус диэбиттэр. Размерыттан тутулуга суох сыаната барыта биир буолар. Тас өттүтүн натуральная кожа, ынах тириитэ буолар. Ис өттүтүн натуральный мех мутон. Алын өттүтэ илиннэн улларыы болдьох, уонна плюс микропора резиналаах. Сыаната үрдүк үрдүк остоохтор туох 16 тыһыынча болар. Бу маннык. Стандарт. Стандарт. Хүрбэ 5 сантиметртан аллара 13 тыһыынча болар. Бу маннык орто кылгастаах дии. Сөп. Онтон сааскы туохтар бачыҥкалар бааллар диэтигит. Ону дьүһүнүн дьүөрэлээн оҥоруохха хөпта. Оҥоруохха хөп. Ставкалаан дуу, хайдах хайдах эмит индивидуальный стиллээх. Инне атын дьүһүн, ойоҕоһо атын дьүһүн, кожаларын дьүһүннэринэн атын атыннык маннык дьүөрэлээн оҥоруохха хөп. Оннуттан былааҥҥа бар. Былааҥҥа бар. Ата хакастыылтэрди. Хакастаатахтарына оҥорон бэҕулла. Клиент хайдах баҕатынан. Диэбит курдук. Хайдах дьүһүннээх тириилэринэн оттон туттаҕытый? Олох кыһыл, кытархай игин дьүһүннэр баалар да ол? Основной бу холобур этэрбэс кэннэригэр улахан партия хакастаабыппытынан молочный, хара, серый уонна бордовый, пепельно-розовый бар. А так холобур маннык оһуорун бу плетенкатын иин атын өҥүнэн дьүөрэлиэхтэрин баҕара буоллахтарына кыракый кырадаһыннар бааллар атын дьүһүннэр. Сөп, өссө ыйыталлар плоскостопиялаах киһиэхэ оҥороллор до ыраах улууска ыыталлар до диэн ыйыппыттар. Ыраах улууска ыытары ыыппаппыт. Бу манна так дьон чугас билэр дьоно баар буолан бу аймактарыгар бу манна куоракка доставка куоракка доставкалыахтан сөп. Тонотто бэйэлэри билсеннер ыыталлар. Плоскостопай Онно эмиэ хайдах этэ буолла. Бу курдук изгибтаах диэтэ. Оны кинилэр кэннэр прямой буолар диэн буолар булла да. Тоҥорукка хап, оҥорукка хап дьигин. Туох интэриэһинэй этии киирбит да. Сахалыы тэрбэс сыаната диэн ыйыппыттар. Сайыҥҥылары ыйытар буоллахтарына, сыаната балар бу турааччылар оһуордаах, билэлээх 12 тыһыынча болар. Онтон кыһыҥҥы? Кыһыҥҥы 16. 16 диэтиччи. Стандарт. Сөп. Онтон инники былааннаргытыгар тугу эбиэххитин баҕараҕытый дуу, кэҥэттиэххитин баҕараҕытый дуу? Инники былааннаргаттан бэбит цех эн туттуохпутун баҕарабыт, кэҥиэхпитин, тэниэхпитин баҕарабыт, үлэһит ылыахпын баҕарабын. Аамай главное. Ото бэҕэ эрэ оҥорор Билигин бэйэбит эрэ. Кылаалаах. Кыһын оһуоба Кыһын халаалаах. оһуоба. Улларыыта. Улларыыта Үлэлээх. Үлэлээх. Бириэмэни эрэйэр аҕай буолуо. Бириэмэ оҕото барар. Мария, оттон бу дизайн тас көрүҥүн өттүтүгэр эппиэтинэстээххин. Мин тугум клиеннары кытта кэпсэтии, оһуор суолтатын уонна өҥ дьүөрэлээһинин дизайнын талааһын. Сакааһыттан эннөҥө хайыллар буллаҕай. Холобур, манныгы баҕарабын диэн оһуорун ыталлар, оччоҕо мин кумааҕыга түһэрэн кожаҕа кырыйан. Дьэ, көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ хайдах оһуору түһэрэҕин уоннаттан кырыйаҕын. Бу маннык кожа, холобур, специальный маннык туохтаахпыт. Бу холобур... Ити маркер. Ага, именно специально для кожи диэн. Этимир ду. Этимир эбит, аха. Сураһын хаалларар дии. Бу холобур барыта туох кинигэттэн көрөн бит бэйэбит илиинэн быһан, уна бу кытаанах буоллун диэн бэйэбит маннык оҥорбуппут. Трафарет. Трафарет. Маннык ууран баран бу Ылан уруһуйдуубут. Бу үчүгэй диэн ручка диэн холобур туттуллубат кожаҕа, потому что суол хаалларын хөп. Бу буллаҕына анаан специально для кожи диэн. Онтон аха Хайыбын да? Түһэриллибит туоҕа маннык хоттоххо барар ду? Хоттоххо барар. Э, барар диэ. Аха. Ол иһин специальный кырдьык барар эбит. Оны хас биирдии оһуору бартын илиигитинэн кырыйан. Илиинэн кырыйан, аха. Уһун били элбэх баа салаалаах иһин оһуордар хакаска кэлэллэр. Онтон иһин биир оһуор хитимэ иһин биир барыта биир кэлип буолуохтаах буоллаа дии. Ол иһин быһан иһин кэспэппин. Барыта ойоҕос өттүттэн киирэн, кытыы өттүттэн биир өттүттэн саҕалаан ортотугар кэлиэр дылы барыта биир буолар. Быстыбакка эрэ. Аха, быстыбакка эрэ. Барыта биир суолталаах. Отон бу оһуордар суолталарын кинигэннэн көрөн. Кинигэнэн көрөн аха. Ыллыбыт даҕаны оннук оһуору айан кэспэппит. Бэйэбит хас биирдии оһуор бэйэтэ суолталаах. Онуттан үөрэтэн хайаан библиотекаларынан уонна интернет ситиминэн көрөммүт барытын быһааран Сорох дьон араас этээччилэр хаастаах киһибин, миэхэ хайдах оһуор бассыйыгын диэн. Ээ, сүбэлэттэрэллэр. Сүбэлэттэрэллэр араас. Оччоҕо маннык маннык диэн. Бу холобур эрбэлдьин туга ойуута олох суола оргууй устан бардын диэн долгун курдук туохтаах ти бэйэтэ быһыылаах ситимнээн оргууй устан кэнчээри ыччат эмиэ этэҥҥэ буоллун диэн суолталаах. Онтон тигиитин оттон массыыҥканы бартан үрдүнэн кэбиһэҕит. Өссө ыйытыы бөҕөтө киирэр. Атыыга ханнык маҕаһыыҥҥа таһааралларый диэн ыйыппыттар да ярмаркаларга кыттааччы гитти. Ыһыаҕым диэн ярмарка буолбута тынна анал туохтарга. Бу курдук маҕаһыыҥҥа хайыыбыт диэн хоох. Анаан маҕаһыыммыт суох точка диэн курдук. Оннук туох диэн болот. Бэлэм Барыта биһиэнэ индивидуальный заказ барытын фраза тигилиннэ тиксэр эбит Онно успейдыбыт. А так ол бэлэмҥэ Кэлин баҕар да. Ата инники былааҥытыгар кэҥэттиннэххитинэ дии. Кэҥэттиннэхэ, Сөп. Эр киһи унтуута төһө буоларый сыаната унтуута диэбиттэр. Унтуу кыһыҥҥы Кыһыҥҥы 16 уһун остох. Уһун. Ата кылгаста? Бу кыды кылгас гаражка эн кэтэр диэн ити үлэҕэ эн кэтэр. Суоппардар хэбилээн Суоппардар хэбилээн акаастыыр тохтора 13 тыһыынча. Ээ, аха. Мастер-класс ыыталлар дуо диэн ыйыппыттар. Эмиэ ынырык элбэхтэ хаама ыйытар боппуруостар. Аха. Пока суох була. Ох. Отоннук ханай бар ду? Кэлин олох хайатахха баар буолуо. Билигин хоох. Ити серай бачыҥка сыаната төһө буоларый диэбиттэр. Ото бу кедалар барыта биир хыналаахтар диэбитти. 6 тыһыынча да. 6 тыһыынчалаахтар. Барыта боттон дьиҥнээх тирииннэн оҥоһуллубуттар. Хобулуктаах хоппуоска оҥороллор дуо диэн ыйыппыттар. Хобулуктааҕа хоох. Биһи хобулуктарбыт холобур хайыҥҥаларга эттэххэ маннык 2,5 сантиметртан үрдүк буолбат. 3 сантиметр 2,5. Максимум үс олорбоккут. Бар барыта иһэ суох бачыҥкалар, саппыкылар дуо диэн ыйыппыттар. Хуох бу көрдөрүүгэ кинилэр бу сайыҥҥы атахтаҥыһын көрдөрө урдугутти. Биһи сааскалары, сайыҥҥалары, кыһыҥҥалары барытын тигэбит. Этэрбэс буоллун, бачыҥка буоллун, хаппыкы буоллун диэби курдук барытын тигэбит холор. Кыһыҥҥы оттон унтууларбыт, унтууларгыт иһэ Иһэ мутон, натуральный мех буолар, это дьиннээх түү. Олус сылаас. Олус сылаас, үчүгэй. Бэйэбит уже кэпиппит уже 4-5 сыл буолла диир курдук. Тэбээҕит эмиэ бу мин көрдөхпүнэ бу оҥорбут оҥоһуктаргытын чөй баайтык кэтэһиджэрэбиккит, чөй баайтык көстөрөбүт. Ити кроссовкалары билин кэтиэххэ хөп да халтарыйбаттар дуо диэн Бу ыйыппыттар. халтарыйар аха. Ата каттан уже бу май ыйтан хаар бу муус уллуннара кэтэҕин, хараазы кэтэҕин. Ото билигин кыдьыктааны кэлээдьи Тараас суол. Оннук. Атахтан хабарта билигин халтарыйар кеме буллаҕа дии. Мин Тобу кэтэһин Эһэ кэтэһиджаат. Мин кэтэһин Бэйэҕит тириини обработкалыыр производство тэринэр санаа суох дуо диэн ыйыппыттар. Пока хоох. Оннук. Эни эрийээччилэр ди. Ынах тириитэ тутаҕа. Элбэх обработкалыырга элбэх үлэ наада. Түүтүн тугун барытын. Сыах Этаба элбэх буллаҕа. Этаба элбэх буллаҕа. Өссө үүтүн имитиэххэ наада, өссө кырааска хайыахха наада. Хаатар үчүгэйдик сарыы тирии даҕаны оҥорор ыарахаттардаах ол. Сөп хоруйбуттар. Наһаа маладьыс эдэр дьон эбиттэр. Ити дьахтар бачыыҥкатын сыанатын билээри гынабыт хаска оҥороллоруй. Тилэҕэ көтүллүбүт сапожканы биэрдэххинэ, тириитин бачыыҥка тигиллэр дуо? Тилэҕэ көтүллүбүт сапожканы биэрдэххэ тириитинэн бачыыҥка тигиллэр дуо эбэтэр тилэҕин уларытан биэриэхтэрин сөп дуо? Мин санаатахпына реставрация туһунан ыйыппыттар. Реставрациянан дьарыктаммакка. Улаханнык инник эргэ туохтары ылса сатаабаппын. Көтөрө. Көтөрөргө, хайырга үлэтэ эмиэ элбэх хос буолар. Уонна эмиэ тигэргэ Кожата эмиэ хайдах тутулуктааҕа биллибэт буллаа ди. Оннук буллаҕа. Тиийбэт тирии таппат тараһа диэн. Барыта эмиэ Бэйэбит туох буолан лучше хаалар. хаҥаттан оҥорбут Оннук хаҥанан оҥорбут быдан ордук. Дьэм итигидик көтүрэн хайаабыттааҕар. Дьахтар бачыҥкатын сыанатын диэн. Дьахтар то бу кедалар алталыы тыһынчалар, бу сайыҥҥы хоппуоскалар 12 тыһынчалар. 12 тыһынча. Ханнык улуустан төрүттээхтэри сылдьаллары диэн ыйыппыттар. Бэйэм Чурапчы Чакырыттан сылдьабын. Онно төрөөбүтүм, онно улааппытым. Онно киһи буолбутум. Атаак бу кэргэним Мария Уус-Алдан. Уус-Алдан Сырдаах. Уус-Алдан. Сырдаах. Аха. Сөп. Ото бу дьэ оһуорбут кырыллан бүтэн эрэр. Төһөнөн туох улахан оһуор даҕаны көҕүөрүн ойууну хакастааччылар холобур хототугар маннык бу үөһээ билэтэ уонна аллараа түһэр иин гына хакастааччылар. Бу иннитигэр түһэр баар булааччык дии бу манан. Ити иннитигэр ол бу манан эрэһэр биһиэнэ онтон итиннэ тардарга уунан хаалар. Ол иһин табыллыбат. Атын итинник тигиитигэр уустук. Улла колодка тардарга уустук инне. Ото массыҥкаҕа анал диэтигиттии тириинэн тигии. Атын хиттэн хакаастаатыгыт. Куораппытыгар оннук атыыланар да холобура мин бэйэм бу эмиэ дьарыктаныахпын баҕарбыт үһүбүн. Онуттан атыыланар. Бааллар аха. Швейный паркинг баар итиннэллэр манта. Бастакы машинка онтон олбутум. Онтон уже бу кэргэним туохха киирсибитэ. Аха, сөп. Бу курдук буолан таҕыста, тону бу маннык бэлэм оһоро ылан тигэн кэбиһэр буоллахпыт дии. Аха. Сөп, биэриибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Мария, Егор бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Онто айар тутар үлэҕит өссө даҕаны кэҥии турдун, дьон махтала кэлэ турдун, оннуттан былааннаабыт былааннаргыт барыта туола турдуннар. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук оттон эдэр ыал дьарыгын билистибит, онно көрдүбүт, онно бэйэҕит оттон сэҥээрбиккит буолуо диэн эрэнэбин. Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.